Эрзянь кель. 30-це урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Минь кортатано эрзякс. Пекем вачсь, симемам сась ды сынст кондямо валонь сюлмавкстнэ. Симемам сась. Удомазо сась. Уксномазо сась. Таргамом сась. Чачтомат сась. Ёжо тень сась. Сась мелем морамс. Кежем састь. Пекем вачсь. Тусь монь мельц. Мелем мольць. Марясь ёжом. Ледсь мелезэнь. Ули мелем. Арась мелем. Вастомазонок!